Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, di sini saya akan belajar membacakan kitab Matan Takrib yang dikarang oleh seorang ulama, yaitu Abu Suja. Jadi Abu Suja ini, beliau ini adalah seorang qadhi, yaitu seorang ulama yang tersembunyi. Artinya beliau tidak banyak dikenali oleh orang-orang. Dalam kitab Bajuri dijelaskan bahwa beliau pernah menjadi qadhi dan pernah juga menjadi menteri. Dan beliau lahir di negeri Basrah. Ada yang mengatakan beliau lahir pada tahun 433 Hijriah. Dan ada juga yang mengatakan beliau lahir pada tahun 437 Hijriah. Dalam kitab Bajuri dikatakan beliau wafat pada tahun 488 Hijriah. Guru saya mengatakan di dalam kitab Tabaqat beliau wafat pada tahun 593 Hijriah. Dan beliau ini memiliki umur yang sangat panjang, yaitu sampai kepada umur 160 tahun. Ini cerita yang saya dengar dari guru saya. Dan ketika waktu berumur 160 tahun, beliau masih dalam keadaan sehat walafiat. Ketika ada yang bertanya, kenapa beliau udah memiliki umur 160 tahun tetapi beliau masih dalam keadaan sehat walafiat? Dan beliau menjawab, saya tidak pernah menggunakan anggota badan saya untuk bermaksiat kepada Allah. Dan alhamdulillah, Allah pun menjaga hingga saya tua. Begitu cerita yang saya dengar dari guru saya. Dan kenapa beliau tidak banyak dikenali oleh orang-orang? Dikarenakan beliau tidak banyak meninggalkan karangan-karangan kitab. Salah satu kitab yang beliau tinggalkan yaitu Matan Takrib, Matan Ghayah wa Takrib ini. Tapi ada juga ulama lain yang mengatakan beliau sempat mengarang satu kitab lagi. Tapi yang banyak diketahui oleh orang sekarang, beliau cuma meninggalkan satu kitab saja, yaitu Matan Takrib. Tetapi walaupun satu kitab yang beliau tinggalkan, akan tetapi kitab beliau digunakan oleh seluruh dunia. Kitab ini sudah 1000 tahun umurnya, sudah 1000 tahun lebih. Alhamdulillah hingga sekarang semua orang di pesantren seluruh dunia menggunakan kitab ini. Begitu berkahnya kitab ini. Bahkan seluruh dunia yang ada di pesantren seluruh dunia menggunakan kitab Matan Takrib ini. Dan beliau ini wafat di negeri Madinah. Beliau pada akhir kehidupannya berpindah dari Basrah ke negeri Madinah untuk menjaga masjid Nabi dan menghadam kubur Nabi. Hanya segini cerita yang saya dengar dari guru saya. Mungkin teman-teman bisa membaca sendiri
kisah sejarah beliau. Jadi sekarang saya akan belajar membaca muqaddimah kitab Matan Takrib ya. Saya baru belajar. Jadi sekiranya ada yang salah, mohon dibenarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alimna ma lam na'lam wa alimna ma lam nafham. Faftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna al-ikhlasa waj'alna minal mukhlisin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bermula segala puji itu sabit bagi Allah. Siapakah Allah? Rabbil alamin, yaitu Tuhan seluruh alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in. Dan telah merahmati oleh Allah di atas penghulu kita. Siapakah penghulu kita? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tahirin, dan kepada keluarga-keluarga Nabi Muhammad yang suci sekalian mereka itu, wa sahabatihi ajma'ina, dan segala para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sekalian mereka itu semua. Qala al-qadhi Abu Suja'in Ahmad bin al-Husain bin Ahmad al-Asfihani rahimahullahu ta'ala. Telah berkatalah qadhi. Siapakah qadhi itu? Yaitu Abu Suja'. Siapakah Abu Suja'? Yaitu Ahmad. Lalu siapakah Ahmad? Ahmad ini adalah Ibnu Husain, yaitu anak laki-laki Husain. Siapakah Husain? Husain adalah anak laki-laki Ahmad yang tinggal di negeri Asfahani. Asfahani yaitu sebuah daerah yang berada di Iran, kalau tidak salah. Rahimahumullahu ta'ala. Semoga merahmati akan beliau oleh Allah. Hal keadaan Allah itu yang ta'ala, yang maha tinggi dianya Allah. Jadi dalam kitab ini yaitu Qadhi berkata, Abu Suja', yaitu yang bernama Ahmad, anak daripada Husain, dan Husain anak daripada Ahmad, yang tinggal di negeri Asfahani. Beliau berkata, apa kata beliau? Sa'alani ba'dul asdiqai hafizahumullahu ta'ala. Telah meminta akan daku oleh sebahagian teman-teman, oleh sebahagian sahabat-sahabat, hafizahumullahu ta'ala, semoga menjaga akan mereka itu sahabat oleh Allah. Hal keadaan Allah itu yang ta'ala, yang maha tinggi ianya Allah. Jadi beliau berkata, semua teman-temanku meminta kepadaku, semoga teman-temanku dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu apa yang mereka minta? An a'mala mukhtasaran fil fiqhi ala madhhibil Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala alaihi wa ridwanuhu. Jadi teman-teman beliau meminta akan bahwa aku karang mukhtasaran akan satu ringkasan fil fiqhi, yang ada ianya ringkasan itu sabit dalam pelajaran fiqih, ala madhabil imami, di atas madhab Imam Syafi'i
rahimahullahu ta'ala, yang bermula rahmatnya Allah ta'ala, alaihi itu sabit senantiasa tercurahkan di atas Imam Syafi'i, wa ridwanuhu dan ridhanya Allah. Jadi teman beliau meminta agar beliau mengarangkan satu kitab, yaitu dalam kitab fikih yang ada dalam di madhab Imam Syafi'i, fi ghayatil ikhtisari wa nihayatil ijazi. Teman-teman beliau meminta mengarang satu kitab yang kitab fikih di dalam madhab Imam Syafi'i, yang kitab tersebut itu fi ghayatil ikhtisari, dalam sehabis-habis ringkas, wa nihayatil ijazi dan sehabis-habis pendek ya. Jadi teman beliau meminta agar mengarang satu kitab fikih dalam mazhab Imam Syafi'i, yaitu kitab tersebut yang ringkas dan sehabis-habis ringkas. Kenapa teman beliau meminta mengarang kitab yang ringkas? Liyaqruba alal muta'allimi darasuhu, supaya dekat di atas al-muta'allimi, di atas orang yang baru belajar, oleh darasuhu, oleh mempelajarinya mukhtasar. Wa yasuhulu alal mubtadi'il khifduhu, dan supaya mudah alal mubtadi'i, di atas orang-orang yang baru belajar, oleh menghafalnya kitab. Jadi teman beliau meminta mengarang kitab yang sangat ringkas dan sangat pendek, supaya mudah belajar, mudah dipelajari oleh orang-orang yang baru belajar, dan supaya mudah dihafal oleh anak-anak yang baru belajar. Wa an uktsira fihi minat taqsimati, dan bahwa saya perbanyak dalamnya mukhtasar, dalamnya kitab, daripada pembahagian. Dan pengarang kitab ini yaitu Abu Suja, beliau mengarang kitab ini, memperbanyak di dalam kitab ini yaitu pembahagian. Makanya nanti ada fasal-fasal, banyak fasal-fasalnya. Ada fasal tentang taharah, tentang salat, pokoknya banyak fasalnya. Wa hasril khisali, dan daripada membatas perkara. Beliau mengarang kitab ini banyak pembahagian. Setelah itu beliau meringkas pembahasannya, ringkas. Makanya kitab ini kitab yang ringkas, tetapi walaupun ringkas hukumnya lengkap, begitu ya. Kemudian setelah teman-temannya meminta kepada Abu Suja untuk mengarangkan satu kitab satu kitab fikih yang bermazhab Imam Syafi'i, yaitu kitab tersebut yang ringkas supaya mudah dihafal oleh anak-anak yang baru belajar. Kemudian pengarang kitab ini fa'ajabtuhu ila dzalika, maka aku kabulkan akan permintaan teman-teman kepada demikian permintaan. Taliban, hal keadaan aku itu yang meminta, li thawabi, bagi pahala. Kemudian beliau mengabulkan permintaan teman tersebut, yaitu dalam mengarang satu kitab yang ringkas dalam mazhab Imam Syafi'i. Dalam keadaan beliau itu yang meminta pahala, yang mengharapkan pahala kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal keadaan aku itu raghiban, itu yang mengharap, ilallahi ta'ala, kepada Allah ta'ala, fit taufiqi, dalam mendapat taufik, li thawabi, bagi kebenaran. Dan beliau pun mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala sewaktu mengarang kitab ini supaya Allah memberi taufik. Mudah-mudahan yang beliau karang ini adalah suatu kebenaran. Lalu kenapa beliau meminta mengharap pahala?
daripada Allah Subhanahu wa taala, innahu ala ma yasha'u qadirun. Innahu, karena bahwa sungguhnya Allah, alama, di atas sesuatu, yasha'u, itu yang menghendaki ianya Allah, qadirun, lagi yang maha kuasa ianya Allah. Wa bi'ibadihi latifun khabirun. Karena bahwa sungguhnya Allah dengan hamba-hambanya Allah, latifun, itu yang maha lembut, khabirun, lagi mengetahuinya Allah. Jadi beliau mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan beliau mengarangkan kitab yang ringkas ini mendapatkan taufik daripada Allah. Mudah-mudahan yang beliau karang ini adalah suatu kebenaran. Kenapa? Karena bahwa sungguhnya Allah itu Allah Subhanahu wa taala itu menghendaki kepada sesuatu, dan Allah ini maha kuasa kepada hamba-hambanya Allah, yaitu Allah yang maha lembut, lagi Allah yang mengetahui atas sesuatu. Jadi inilah mukaddimah dari kitab Matan Takrib. Jikalau ada yang salah sewaktu saya baca, mudah-mudahan dibenarkan. Jadi hanya ini yang bisa saya bacakan. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.